Bamwe ba akari ba ntuura ya Makengi ni boorite maabisa ba murandi jwa ruuji rwa Muringa Banana gutigira ruuji ni rukubakinyira ta uria kwari wirane kagita ga kuciandikithia. Bakiaria baugite kuri arimi batakinyirwa ni ruuji ruu kinya nyuma yabo gwikirwa wirane bubu untu butibakenetie. Ni bagwita na mbere na kuuga ni barigaira ruuji ruru o mweri, indi kwi bo kinya ntanta itakinya nja ciao, ta uria tugutarirwe ni Martin Mugambi. Bamwe ba akari kiri wandi ya Mwimbi gicigo mbunge kia Maara, mono mono ba kuuma mbari cia Makengi, bariuga ruuji rwa Muringa amwe na gwikirwa rutibakinyagira. Na bamwe bao bakirijaga mathina manene ma kwaga ruuji, bakithijaga kwangira ruuji na ruuji ruru rukinyite. Rwa Muringa rwithagirwa rwina thina mono. Kagita karia ukurirwe barekagiria ruuji, kagita konthe akubi rutembura pipe mwanka rugaturikanga rukathukia minda. Lakini kagita gaka kwina thano tuge tukiandaa tuinto tutu twa gututethia, tu kitchen garden tukarutha tukendagia tusukuma twetu na tunyanya tugetethia tukaira mbia ta nau cukuru. Batiturekagiria ruuji, kabaingaga. Ni ana nkuinya ndi mugekuru gutaa ruuji uroulo. Kwetu rutijaga, rwina mieri mingi mono, ni uroulo tugutaa kana tuthimani. Ii, tuu twinje ni Ngai nau ugu macorocoroni. Kuringana na akari baba baugite, ruuji rwa murandi uyu rubakinyagira kagita karia kwaura, kagita karia kuri na mbura na rutakwendeka bunene. Na gukiara ugu ruuji ruru rukaumba kuura amwe na kwithirwa rwithagirwa rwi ruturikangu bunene untu buria rutaumba gukinya kwao. Riria turimaga na ruuji rwetu, tutikumenya ni atia rukari, ni rutukarikangite mono, mono, mono ruria rwitagwa rwa Muringa. Ka ruturikangite ugu niki? Ni twirwe ni gitumi ruturikangite ugu nontu rutikinyaa na side ya gwetu. Alafu riria ruuji ruru naru rwaya, ruuya rukinaneka rukinaturikanga na batiya kuthinga, lakini mbeca no bareagwa mwisho mweri. Kwogu tutionaa ruuji, na riria tukwigua twina ruru no twenda twinto twetu na tukoona mbeca, nontu tutina cash crop gwetu, twenda mpempe na mboco na noyo food crop na noyo turiaga, na noyo tukuthi kwendia tugetethia. Bakiongera baugite amwe na bubu nwabetagua mbeca cia kuria ruuji ruru, bakiugaga bagikirwa beritwe gutiri mbeca ikendika kairi kuuma bebandikithia. Indi mwanka munthi rutagukinyagwa ugu nwabetagua mbeca wa mweri. Riu muntu akaja akaingirwa kero tari arwe na tweritwe ruu rwa thirikari na irwa free, lakini uria atakwibumba ta kagekuru kagekirwa gatikwibumba disability riku, gatiumba kuria ruuji. Kwi muntu atona ruuji kuuma rwaikirwe, kwi muntu atanakunda ruuji kuuma rwekirwe, na nyamu iria i au ugu naekirwe pipe nitonyete au, lakini atanona ntanta au kwae. Na agaiti tukwona tukinyirue nontu ona ruuji rwijaga rukiingagwa. Ta riu side iria imwe ukethira ruuji rutanadi ku na babarimite into biao bikambiria kuuma. Barikiritie na kuuria utongoria na nkinya utongoria bwa kiama kiria kirugamirite murandi uyu kubanenkera itumi iki ruuji ruru rutabakinyagira na baria amemba. Kwi babariire batanaruona, batanaekirwa nontu pipe, baerirwe bagure pipe, bakiona ruuji au na ibarite. Riu ni bathi batwite mucemanio, na kumwe rwaingwa, na batwite mucemanio tugwete thina cietu. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.